Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны иргылаз, аҭоурых ду змоу ахыбрақәа реиқәырхара ҳтәыла иқәынхо зегьы ируалуп. Имаҷым урҭ реиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа. Убри инамаданы зусура ҿыц ихацзыркыз ареспубликатәи ауаажәларратә еиҿкаара, аҭоурыхи акультуреи рбаҟақәа рыхьчара ҳәа хьӡыс измоу аусура хада азқәыԥ еиуеиԥшым амзызқәа рхырҟьаны иахьатәи аамҭазы игәыгәҭажьны иҟоу, мамзаргьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ззутәу аҭоурыхтә баҟақәа рызхьаԥшра. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа адгылара рыҭан урҭ абаҟақәа еиҳа ахылаԥшра зуроуп хықәкы хадас иамоу ҳара ҳаиҿкаара, иҳәеит аҭоурыхи акультуреи рбаҟақәа рыхьчаразы ареспубликатәи ауаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы Константин Ҭыжәба. Наша цель, главная цель, это содействие органам государственной власти в решении вопросов охраны и сохранения историко-культурного наследия. Мы намерены осуществлять общественный контроль за охраной и сохранением и использованием объектов культурного наследия. Самое главное, мы будем координировать и поддерживать соответствующие гражданские инициативы по сохранению культурного объекта. Ас еиԥш иҟоу ауаажәларратә еиҿкаара ҿыц акультуратә ҭынхақәа ирхыԥхьаӡало абаҟақәа реиқәырхаразы хәарҭара ду злоу акәны иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иахьа ҳзыдгылараны ҳаҟоу аиҿкаара ҿыц ахықәкы хадақәа ируакуп ақәыԥшцәа иуникалтәу ҳҭоурыхтә баҟақәа рышҟа агәыбылра, азҿлымҳара рызцәыргара. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, иацуп аџьабаа, аҭакԥхықәра ду, аха аҿар рҭоурыхтә хдырра иааидкылан ҳажәлар рҭоурыхтә гәалашәара арҿыхраҿы ари иацназго маҷуп. Дасу иҳалшо ҟаҳҵар, абри аԥшьгамҭа арцыхцыхраҿы ацәыкәбар цәыкәбарла, ҟәыҵәа ҟәыҵәала, ицила ицула хәарҭара ду злоу аус ахь ишкылсуа ҩашьара ақәым. Аиҿкаара алахәылацәа иҟарҵаз ақәҵара инақәыршәаны, аҭоурыхтә баҟақәа ишакәым ирызныҟәаны, аԥырхага рызҭо ауааԥсыра ирыдло аҭакԥхықәра шьҭыхтәуп. Иара убасгьы аиҿкаараҟны ирыԥхьаӡоит зинда имҩаԥырго аргыларақәа архитектура ахаҿра шыбжьырхуа, ари азҵаара ахылаԥшра шаҭатәу. Иазгәаҭан 2018 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет анеиқәдыршәо хазы иадырбарц аҭоурыхтә баҟақәа реиҭашьақәыргыларазы ахарџь. Мы обращаемся к президенту республики, к правительству, к депутатам Народного собрания с настоятельной просьбой при формировании республиканского бюджета на 2018 год предусмотреть отдельной строкой реставрацию, восстановление, ремонт одного из памятников архитектуры. Аизараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон ари ауаажәларратә еиҿкаара аԥеиԥш шамоу атәы. Аҵыхәтәаны иӡбан ари аиҿкаараҿы иаԥҵазарц 25-ҩык злоу ахеилак. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.